Wow! Sarap ng isda mo, ma. Si Brim. Ay, tapos, ayan yung adobo na inihaw. Adobo. Yan, adobo, tas inihaw. Inadobo mo na ni daddy mo, tsaka inihaw. Thank you, Lord. Meron pa? Yung isa? Oo. Basta agad. Bilis nyo sa juice, ah. Uy, yun na inintay ko. O, yung atay kong atay na manok. Ayun, tsaka. Daddy, sunog yata yung aking ano. Sabaw, may adobong sabaw doon kung gusto mo. Ayoko ng adobo. Kasi kung ano, Masabaw. kung huwag na, may tapon na. Where's your water? Ano? Oh, eat na. Sige na. Bye. Thank you, Lord. Oy, pray for your food. Bless it. You ask Papa God to bless our food. Yung Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yan na lang. Hindi niya masyadong ano yung steak niyo. Ay, yung steak ni Daddy. Sa'yo din. Ganun din. Ano pa sa akin, medyo medium sa akin. Medium rare.